প্ৰিয় দৰ্শক পেডাগজিৰ লগত জড়িত সাইকোলজি বা এডুকেশ্যনেল সাইকোলজিৰ কিছুমান প্ৰশ্ন আজিৰ এই ভিডিঅ'টি ডিছকাছ কৰিম প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল হু ইজ ন'ন এজ দ্য ফাদাৰ অফ এডুকেশ্যনেল সাইকোলজি এডুকেশ্যনেল সাইকোলজিৰ পিতৃ বুলি কাক কোৱা হয় ছিগমণ্ড ফ্ৰইড জন ডিভি জিন পিয়াজেট এডৱাৰ্ড থৰ্ণ্ডাইক শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব এডৱাৰ্ড থৰ্ণ্ডাইক নেক্সট which learning theory emphasizes the role of rewards and punishments in learning তলৰ কোনটো লাৰ্ণিং থিয়ৰিয়ে ৰিৱাৰ্ডছ আৰু পানিছমেণ্ট লাৰ্ণিঙত থাকিব লাগে এই ভূমিকাক বেছি গুৰুত্ব দিয়ে কগনিটিভ থিয়ৰি বিহেভিয়ৰিজম কনষ্ট্ৰাকটিভিজম হিউমেনিজম শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব বিহেভিয়ৰিজম নেক্সট what is the highest level in Bloom's taxonomy of learning objectives ব্লুমছৰ টেক্সনমি অফ লাৰ্ণিং অবজেক্টিভ বুলি যিটো থিয়ৰি আছে তাৰ মতে লাৰ্ণিঙৰ আটাইতকৈ হাইয়েষ্ট লেভেলটো কি লাৰ্ণিং অবজেক্টিভৰ এনালাইজিং ইভালুৱেটিং ক্ৰিয়েটিং আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ক্ৰিয়েটিং নেক্সট দ্য কনচেপ্ট অফ জ'ন অফ প্ৰক্সিমেল ডেভেলপমেণ্ট ZPD was introduced by which psychologist জন অফ প্ৰক্সিমেল ডেভেলপমেণ্ট বুলি যিটো কনচেপ্ট আছে তলৰ কোনজন সাইকোলজিছে এইটো উলিয়াইছিল লেভ ৱিয়টস্কি জিন পিয়াজে BF স্কিনাৰ এব্ৰাহাম মেছলো শুদ্ধ উত্তৰ লেভ ৱিয়টস্কি নেক্সট which stage of Piaget's cognitive development is characterized by the ability to think abstractly and logically তলৰ কোনটো ষ্টেজত পিয়াজেৰ কগনিটিভ ডেভেলপমেণ্টৰ মতে চিলড্ৰেনে এবষ্ট্ৰেক্টলি বা লজিকেলি থিংকিং কৰাৰ এবিলিটিটো মানে হেঁতৰ বাঢ়ে বা সৃষ্টি হয় সেন্সৰি মটৰ প্ৰি অপাৰেশ্যনেল কংক্ৰিট অপাৰেশ্যনেল নে ফৰ্মেল অপাৰেশ্যনেল শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ফৰ্মেল অপাৰেশ্যনেল নেক্সট which theory suggests that learning occurs through observation and imitation তলৰ কোনটো থিয়ৰিয়ে এইটো কথাত বেছি গুৰুত্ব দিয়ে যে অবজাৰভেশ্যন আৰু ইমিটেশ্যনৰ দ্বাৰাহে লাৰ্ণিং বেছিকৈ হয় ছ'চিয়েল লাৰ্ণিং থিয়ৰি কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট থিয়ৰি অপাৰেণ্ট কণ্ডিশ্যনিং ইনফৰমেশ্যন প্ৰচেছিং থিয়ৰি শুদ্ধ উত্তৰ ছ'চিয়েল লাৰ্ণিং থিয়ৰি নেক্সট কুৱেশ্যন ছেল্ফ একচুৱেলাইজেশ্যন ইজ এ কি কনচেপ্ট in which psychological theory self actualization বুলি এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ কনসেপ্ট আছে তলৰ কোনটো সাইকোলজিক্যাল থিওৰিৰ মতে বিহেভিয়ৰিজম হিউম্যানিস্টিক সাইকোলজি সাইকো এনালাইটিক থিওৰি নে সোশিয়াল কগনিটিভ থিওৰি শুদ্ধ উত্তৰ হিউম্যানিস্টিক সাইকোলজি নেক্সট which of the following is not a principle of effective learning according to educational psychology তলৰ কোনটো নীতি ফলপ্ৰসূ লাৰ্ণিং নহয় এডুকেশ্যনেল সাইকোলজিৰ মতে এক্টিভ এংগেজমেণ্ট প্ৰেক্টিছ এণ্ড ফিডবেক ইমোশ্যনেল ডিটাচমেণ্ট কণ্টেক্সচুৱেল ৰেলিভেঞ্চ শুদ্ধ উত্তৰ ইমোশ্যনেল ডিটাচমেণ্ট নেক্সট according to Erickson the primary developmental challenge for adolescence is what এৰিকছনৰ মতে এডলচেণ্টৰ প্ৰাইমেৰী ডেভেলপমেণ্টেল চেলেঞ্জ প্ৰত্যাহ্বানটো কি হয় trust versus mistrust identity versus role confusion industry versus inferiority intimacy versus isolation শুদ্ধ উত্তৰ identity versus role confusion next what is the primary focus of cognitive psychology in education cognitive psychology মূল গুৰুত্ব বা মূল ফোকাসটো ক'ত থাকে external behaviors of learners, development of moral values, mental processes like memory and problem solving, physical development, Uddha Uttar, mental processes like memory and problem solving. Next, what does scaffolding mean in educational psychology? Providing students with permanent assistance, offering temporary support to help students learn independently, assigning group tasks to foster teamwork, and structuring lessons based on rote learning. Uddha uttor hobo offering temporary support to help students learn independently. Next, in cognitive psychology, schema refers to what?
কগনিটিভ সাইকোলজিৰ প্ৰসংগত যদি কথা কওঁ স্কিমাই কি বুজায় এ মেমৰি টেকনিক অফ লাৰ্ণিং এ মেণ্টেল ফ্ৰেমৱৰ্ক ফৰ অৰ্গেনাইজিং ইনফৰমেশ্যন এ মেথড অফ ৰট মেমৰাইজেশ্যন এণ্ড ইম'চনেল ৰেছপন্স টু লাৰ্ণিং শুদ্ধ উত্তৰ এ মেণ্টেল ফ্ৰেমৱৰ্ক ফৰ অৰ্গেনাইজিং ইনফৰমেশ্যন নেক্সট মেটাকগনিশ্যন ইজ বেষ্ট ডেছক্ৰাইব এজ হোৱাট মেটাকগনিশ্যনক আমি তলৰ কোনটো উক্তিৰে ভালকৈ বৰ্ণনা কৰিব পাৰোঁ লাৰ্ণিং বাই অবজাৰ্ভেশ্যন থিংকিং এবাউট ওৱানছ অন থিংকিং প্ৰচেছেছ মেমৰাইজিং লাৰ্জ এমাউণ্টছ অফ ডেটা ইউজিং ট্ৰায়েল এণ্ড এৰৰ টু চল্ভ প্ৰব্লেমছ শুদ্ধ উত্তৰ থিংকিং এবাউট ওৱানছ অন থিংকিং প্ৰচেছ নিজৰে থিংকিং প্ৰক্ৰিয়াৰ বিষয়ে থিংকিং কৰা নেক্সট what is hidden curriculum hidden curriculum to hoy ki the content explicitly taught in class unwritten informal lessons values and perspectives learned in school the additional material provided in textbooks learning objectives stated in the syllabus শুদ্ধ উত্তৰ unwritten অলিখিত বা মৌখিক informal lessons values and perspectives learned in school next constructivism as a learning theory emphasizes what constructivism learning theory হিচাপে কিহত গুৰুত্ব দিয়ে the role of reinforcement in behavior change knowledge construction through personal experience and interaction passive reception of knowledge from a teacher the biological basis of learning শুদ্ধ উত্তৰ knowledge construction through personal experience and interaction next what is transfer of learning transfer of learning to ki hoy moving from one class to another applying knowledge or skills learned in one context to another memorizing information from one source gaining knowledge through repetition শুদ্ধ উত্তৰ applying knowledge or skills learned in one context to another next what does intrinsic motivation refer to intrinsic motivation e ki bujay motivation driven by external rewards motivation stemming from internal desires or interests stemming মানে সৃষ্টি হোৱা motivation caused by fear of punishment motivation created by peer pressure শুদ্ধ উত্তৰ motivation stemming from internal desires or interests যেতিয়া motivation আপোনাৰ আন্তৰিক যিবোৰ desire থাকে যিবোৰ interest থাকে তাৰ পৰা সৃষ্টি হয় next which term refers to the ability to understand and manage emotions effectively তলৰ কোনটো টাৰ্মে মানুহৰ যিটো ইমোশনক ভালকৈ বুজি পোৱা তাক ভালকৈ মেনেজ কৰা ফলপ্ৰসূভাৱে তাক কাম কৰা তাক লৈ এটা টাৰ্ম আছে সেই টাৰ্মটো কি ইমোশনাল ইন্টেলিজেন্স কগনিটিভ ফ্লেক্সিবিলিটি সোশিয়েল লাৰ্নিং ইমোশনাল ৰেগুলেশ্যন শুদ্ধ উত্তৰ ইমোশনাল ইন্টেলিজেন্স বুলি কয় নেক্সট what does differentiated instruction mean differentiated instruction mane ki teaching all students the same way adapting teaching methods to meet diverse student needs encouraging competition among students providing standardized testing for assessment শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব adapting testing methods to meet diverse student needs next question in Maslow's hierarchy of needs which need comes immediately after physiological needs Maslow's hierarchy of needs or মতে তলৰ কোনটো need বা প্ৰয়োজন physiological needৰ লগে লগে আহে esteem need safety needs social needs self actualization needs শুদ্ধ উত্তৰ safety needs next which of the following is a key feature of child centered education তলৰ কোনটো child centered educationৰ এটা বৈশিষ্ট্য হয় teacher led instruction emphasis on standardized tests focusing on individual needs interests and abilities of children strict adherence to the curriculum শুদ্ধ উত্তৰ focusing on individual needs interests and abilities of children next a primary feature of experiential learning is what experiential learning or eta mool feature to ki বৈশিষ্ট্য কি learning from textbooks learning through direct experiences and reflection memorizing theoretical concepts repeating exercises for mastery শুদ্ধ উত্তৰ learning through direct experiences and reflection next which feature distinguishes
ফৰ্মেটিভ এছেছমেণ্ট ফ্ৰম ছামেটিভ এছেছমেণ্ট তলৰ কোনটো ফিচাৰে ফৰ্মেটিভ এছেছমেণ্টক ছামেটিভ এছেছমেণ্টৰ পৰা পৃথক কৰে ইট ইজ কণ্ডাক্টেড এট দ্য এণ্ড অফ দ্য লাৰ্ণিং প্ৰচেছ ইট প্ৰভাইডছ ইমিডিয়েট ফিডবেক টু ইম্প্ৰুভ লাৰ্ণিং ইট ফ'কাছেছ অন গ্ৰেডিং এণ্ড ইভালুৱেশ্যন ইট ইজ ডান অনলি ফৰ হাই ষ্টেক এক্সামছ শুদ্ধ উত্তৰ ইট প্ৰভাইডছ ইমিডিয়েট ফিডবেক টু ইম্প্ৰুভ লাৰ্ণিং নেক্সট আৰু লাষ্ট আজিৰ ভিডিঅ'ৰ বাবে হোৱাট ইজ এ ডিফাইনিং ফিচাৰ অফ এক্টিভ লাৰ্ণিং তলৰ কোনটো ডিফাইনিং ফিচাৰ হ'ব পাৰে এক্টিভ লাৰ্ণিঙৰ ষ্টুডেণ্টছ passively listen to lectures, students engage in activities like discussions, problem solving and analysis, teachers focus only on rote learning, students rely solely on memorization. শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব students engage in activities like discussions, problem solving and analysis.